السلام عليكم. Today we talk about TMJ imaging. First, we talk about the anatomy of TMJ. TMJ is the area where the mandible articulates with the cranium. So we need a thorough understanding of the anatomy of these structures. TMJ generally consists of bone component, including mandibular condyle and temporal bone, in addition to articular disc and capsular ligament. This is the disc and the mandibular condyle, the articular eminence, and the joint cavity or synovial cavity filled with synovial fluid. Mandibular component represented by mandibular condyle, which have different shape, maybe flat or maybe round, maybe heart shape, different shape of mandibular condyle. All of them are normal variant. Temporal component represented by temporal bone, glenoid fossa, and articular eminence, which articulate with the mandibular condyle. In normal TMJ, the roof of the glenoid fossa and the articular eminence forming S shape. As you notice, S shape. هذا بال normal يكون شكلها S shape بدون أي flattening، بدون أي pitting. S shape uniform، وال cortex thickness أيضا uniform. During examination of temporomandibular joint, you should note the shape, the depth, and thick cortication. ال shape اللي حكينا عليه يكون S shape، ال depth يكون compatible ويا ال mandibular condyle و enough space بيناتهم بحيث يستوعب ال disc، وال thickness of cortication او ال cortex لل articular eminence وال glenoid fossa ولل mandibular condyle، لازم يكون ال cortex thickness uniform و adequate بالنسبه لل sagittal section، وبالنسبه لل coronal section ايضا uniform و adequate بالنسبه للاثنين، لا زياده ولا نقصان. Glenoid fossa depth various development depending on the development and the growth. تقريبا خلال ال first 3 years of life يكون ال development مالته بطيء، بعد ما صاير، ما واصل لل depth والحجم المناسب له، الى ان يوصل الى mature shape by age of 4, although the cortex may remain indistinct until the adulthood. فممكن انه يجي الطفل بعد، اذا اشعه يعني نشوفها، الشكل مال ال glenoid fossa بعد ال depth يكون قليل، ال cortex مالته اصلا ما يبين كلش بشكل واضح، الى تقريبا ال adulthood يصير ال outline كلش واضح، ال depth تقريبا بال4 سنوات. هذه sections of CBCT، هذه sagittal و coronal و sagittal و coronal، comparison ما بين ال adult وما بين ال child، 7 years old child. لاحظوا ال depth مال fossa وال thickness of cortication بالنسبه لل sagittal وبالنسبه لل coronal. قارنوها هنا، شوفوا ال depth كلش قليل، حتى ماكو ال S shape، بعد ما صاير ما واضح، وال cortex ايضا يكون indistinct. ال interarticular disc اللي يسموه ال meniscus هو طبعا fibrous connective tissue، vascular fibrous connective tissue، يفصل ال temporal عن ال mandibular component ويقسم ال joint الى two compartment، inferior و superior. Normally ال disc يكون biconcave shape، thick anterior band و thick posterior band، هذه ال posterior band وهذه ال anterior band، وال thin ال intermediate zone. Retrodiscal tissue او ال posterior disc attachment اللي هي عباره عن bundles of tissue، اكو superior واكو inferior، مسؤوله عن ال movement مال disc اثناء ال closing وال opening، اللي بيها فد elasticity بحيث تسمح بال disc movement anteriorly او return the disc to its normal position in closing situation. هذا كله فد مقدمه بسيطه. هسه نجي نحكي عن TMJ imaging modalities. نخلي ببالنا فد several points. Number one, what's the clinical problem؟ ال problem. involving hard tissue, bone or soft tissue، لانه اكو X-ray خاصه لل soft tissue واكو غير techniques لل soft، لل hard، وغير technique لل soft. Strength and limitation، يعني ممكن انه هي hard tissue، انا ممكن اشوفها بال OPG وممكن بال CBCT، اجي اقارن بيناتهم، بين ال strength وال limitation، منو اللي احصل على اكبر عدد من ال information واقدر اسوي diagnosis على حساب الثاني. ال cost of examination، لانه طبعا ال cost يفرق، واهم نقطه هي ال dose radiation، يعني مو ممكن فد شيء اشوفه بال OPG وبال CBCT ادز ال patient على ال CBCT اللي هي ال dose مالته تقريبا 34 مره اكثر من ال OPG. فال dose of radiation ايضا هي نقطه كلش مهمه. تخلون ببالكم both joint required during examination او during imaging حتى تسوون فد مقارنه بيناتهم تساعدكم على ال diagnosis، او ممكن تشوفون اي تغيير او اي defect صاير. For osseous structure عندنا ال OPG، CBCT وال multi detector CT. بينما لل soft tissue imaging هو ال MRI، ماكو غيره، اللي هو الرنين المغناطيسي. Panoramic imaging، ال benefit مالتها او ال strength مالتها تنطيني overall view, allow the comparison between right and left، لانه تطلع ب section واحد، ب image واحده. تعتبر ك screening projection to identify ال odontogenic disease اللي تصير بال odontogenic disease اللي related to teeth، يعني فاي lesion يكون odontogenic وممكن انه يصير به metastasis لل TMJ ويصير عندي TMJ involvement، ممكن انه انا اشوفه بال OPG. Gross osseous changes in the condyle may be identified، مثلا اذا اكو asymmetry, erosion, tumor, osteophyte, fractures، هذه الشغلات اللي هي تكون واضحه ممكن تبين بال OPG. المشكله انه ال mandible يكون opened اثناء ال OPG، لانه مثل ما تعرفون اكو ال bite rod اللي ال patient اللي يعض عليها، او ال bite block او ال stick اللي يعض عليها، فهذه ما راح يعطيكم فد information عن ال closed position، وما راح يعطيكم information عن ال disc وال relation مالته، لانه ال mouth opened، فمعناها انه ال disc already displaced. فهذه تخلوها ببالكم، انه ال OPG تنطيكم view في حاله ال open mouth، مو في حاله ال closed. لهذا انا ما استخدمه كتكنيك وحيد، وانما يفضل انه يكون supplemented by other type. بالاضافه الى انه ال OPG هو 2 dimension ب superimposition، هوايه احيان يصير superimposition لل condyle، لل coronoid على ال zygomatic arch او ال maxillary process of zygoma، فهذا او ال base of skull، فهذا ال superimposition ممكن يسوي لكم hidden لل فد structures او فد defect تريدون تشوفوه، فمو كلش يفيد ال OPG بشغلات يعني دقيقه، وانما ك general view يفيد. مثل هنا مقارنه ما بين ال left وما بين ال right، لاحظوا انه ال right صاير بي elongation، صاير بي osteophyte، hyperplasia. هنا صاير عندنا فد defect كلش واضح ال ramus و extended لل condyle، فهذه ك general view تفيد ال OPG. Second imaging technique is the CBCT. The advantage, allow reconstruction of thin section views، لأنه مثل ما تتذكرون يعطيكم multiple view، ال axial وال coronal وال sagittal وال reconstructed format، reformatted أو reconstructed OPG أو ال 3D، اللي تعطيكم فد general view عن ال arch كله، عن ال TMJ both side وال relation مالتها ويا ال articular eminence، حسب طبعا ال field of view مال ال CBCT اللي تستخدموه. فراح ينطيكم ال 3D وينطيكم multiple plane، وبالتالي الفائده مالته هوايه اكبر من ال OPG، بس تخلون ببالكم ال dose اعلى، ال dose اعلى، فلازم تقارنون بين ال benefit وما بين ال harmful effect وتقررون. Reduced radiation dose compared to multi-detector CT، فاذا انا عندي شيء ما تفيدني ال OPG، احتاج انه اخذ 3D، الطريقين او اختيارين قدامكم، يا اما CBCT يا اما multi detector CT. اذا اقارن بال radiation dose، اكيد ال CT هوايه اعلى من ال CBCT، فلهذا ال CBCT افضل. Useful for determining the presence and extent of ankylosis او neoplasm او fracture، هاي اكيد لانه اشعه هو مو MRI، او اي complication من ال polytetrafluoroethylene او ال silicone sheet implant، او اي مشكله تصير بال bone growth، هذه كلها ممكن تشوفوها بال CBCT. هذه هي ال axial view، هذه ايضا axial view، هذه sagittal view، هذه coronal view. هاي انتم المفروض ماخذيها بال lecture مال CBCT. هذا هو ال mandibular condyle، هذا ال mandibular condyle، وهذا of other side. هذا ال sagittal view، هذا ال condyle، هاي ال articular eminence، ال glenoid fossa، وهاي ال auditory canal. هذه coronal view، نفس الشيء، هذا ال condyle وال ramus وهنا ال glenoid fossa. Limitation of CBCT: number one, soft tissue structure، اللي بضمنها ال disc، اللي هو كلش مهم بالنسبه لنا ك TMJ evaluation، cannot be visualized by CBCT. بالاضافه الى ال metallic implant اللي ممكن انه تسوي لكم artifact و streaks تضرب المكان مال TMJ، وممكن تسوي لكم فد obscure لل important structure او لل defect او للشيء اللي تريدون تشوفوه. ال CT ينأخذ وال patient يكون ب closed mouth position، closed mouth position، فتشوفون ممكن ال joint space او ال thickness، الفراغ اللي موجود ما بين ال condyle وما بين ال articular eminence بشكل كلش واضح. ال multi detector CT ينطيني فد information تشبه ال CBCT، ولكن ينطيني visualization لبعض ال soft tissue اللي موجوده بالمنطقه، يعني ال disc وال muscle وال attachment، ال ligament، ال tendon، ينطيني فد view بسيطه عنها. او اذا عندي neoplasm مثلا وصاير بي extension، صاير metastasis و involvement، ايضا كلش يكون واضح بال multi detector CT، بس تخلون ببالكم انه هو very very high dose. Soft tissue structures اللي هو عندي ال disc وال retrodiscal tissue، ال tendon وال ligament، من اريد اسوي لها examination، هذه اكيد ما حتبين بال OPG ولا CBCT ولا multi detector CT. قبل كان يسوون اللي هي مثلا منو disc displacement او عندكم infection او neoplasm، effusion، هذه الشغلات اللي هي تكون soft tissue او fluid و collection of fluid. يعني قبل كانوا يسوون تكنيك اسمه ال arthrography، اللي هو يسوون injection of contrast media لل joint space، بعدين by fluoroscopic guidance وياخذوا لها اشعه. Nowadays هذا اختفى تقريبا التكنيك، لانه اكو ال MRI، بعد لا اكو injection ولا harmful ولا invasive، ابسط واسهل وينطيني صوره هوايه اوضح من ال arthrography، فصار ال imaging technique of choice. ينأخذ ممكن ب closed وممكن ب open technique. ال T1 راح تنطيني ال normal anatomy، وال T2 راح تنطيني اذا اكو pathology، مثلا inflammation او joint effusion او tumors، راح يكون كلش واضح. بالاضافه الى ممكن استخدام ال contrast media اللي راح تعطيكم بعد details اوضح واكثر من ال T1 بدون contrast. وطبعا ال MRI ممكن انه نفس ال benefit او اللي اخذناها بالمحاضره، ال MRI ممكن تعطيكم يعني تكنيك مره واحده يدخل ال patient او ب imaging واحد انتم راح تحصلون على multiple plane by reconstruction and slicing، بدون ان تغيرون وضعيه ال patient ولا تعرضوه للتكنيك مره ومرتين وثلاثه. ال MRI can provide contrast between different soft tissue، لانه كل واحد حسب ال signal intensity مالته. Joint effusion هاي قلناها detected by MRI، وال disc displacement ممكن تشوفوه. ال osseous component ما ممكن انه نشوفها بال MRI، لانه هو ما يبين لي ال bone component. اذا تذكرون ال bone ينطيني low signal، فما اقدر ابني ال diagnosis مالتي اعتمادا على ال MRI اذا كان ال examination الهدف من عنده osseous component. هذه different images، sections لل MRI. هذا normal closed position، هذا ال condyle وهاي ال articular eminence، وهذا اللي مأشر عليه بال white arrow هو ال disc. Condyle وال disc وال condyle وال articular eminence. Sagittal section قلنا condyle و articular eminence و disc. Coronal ايضا نفس الشيء، articular eminence وال condyle وال disc. هذا لاحظوا ال biconcave shape، والعفو، هذا sagittal، هذا هو ال coronal، وال disc هنا medially موجود و low signal. هذا هنا closed، هذا هنا open، هاي ال articular eminence وال disc وال condyle dislodge anteriorly، وهذا coronal. Abnormalities of TMJ, including developmental abnormalities, soft tissue remodeling, articular loose bodies, trauma, ankylosis, and tumor. Developmental abnormalities معناها صاير disturbance أثناء normal growth and development. ممكن تصير زيادة أو نقصان بال size، ممكن يصير تغير بال shape. بال condyle، بال coronoid، بال ramus وغيرها. ال condylar hyperplasia يكون developmental abnormality، enlargement، حيكون اكبر من الحجم الطبيعي ولكن بنفس الشكل، بنفس ال composition. Etiological factor may be hormonal, may be trauma, hypervascularity, hereditary infection وغيرها. ال thickness مال كل ال cartilage وال pericartilaginous layer يكون اكثر. هاي ال condition عاده تكون unilateral، فالجهه اللي صاير بيها enlargement راح تدفع ال mandible يصير بي deviation وين؟ To the ipsilateral side. يعني ال unilateral يكون و hyperplasia تصير بال ipsilateral mandible ويندفع ال mandible لل contralateral side of mandible. يعني صار ال hyperplasia بال right، ممكن انه ال right side مال mandible، ال ramus وال body كله يصير به enlargement ايضا او elongation، ويصير deviation بال mandible وين؟ To the left side، لانه هو ال mandibular condyle ال right صار بال hyperplasia، فيصير ال deviation وين؟ To the left side. Clinically more in female before age 20, mandibular asymmetry و deviation, increased vertical dimension, posterior open bite او ممكن يصير cross bite بال side الثاني، بالاضافه الى sign and symptoms of TMJ dysfunction. Imaging feature هو bone، اكيد انا راح اشوف بال OPG او بال CBCT او بال CT، راح يظهر ال condyle enlarged و more radio opaque. ال glenoid fossa حتكون enlarged وال condylar neck راح يكون elongated و thin، مثل ما تشوفون هنا يكون elongated و thin، وممكن انه يصير bending بال body يعطيني هذا ال L shape sign. Differential interpretation، شنو ممكن الشغلات اللي تسوي لي enlargement بال condyle؟ هو ال neoplasm. شلون افرقه؟ ال condylar hyperplasia يكون بنفس ال anatomy، بنفس ال texture، بس اكبر. ال neoplasm لا، ممكن انه يكون به hyperplastic، ممكن يكون irregular shape، ممكن ill defined border، ممكن resorption internal او central. ال differential diagnosis الثاني او ال differential interpretation الثاني هو ال chronic degenerative joint disease اللي تصير في حاله ال condylar osteoma، وهذه ممكن easily differentiated لانه يصير بها osteophyte و bone erosion، بينما ال hyperplasia مجرد enlargement. Condylar hypoplasia هو عكس ال hyperplasia، راح يصير undersized. ال causes مالته او ال etiological factor may be developmental, acquired or congenital. بعض الاحيان يصير complete missing او complete lack of formation of condyle، يعني aplasia. ال acquired causes مثل ال trauma وال infection او after radiotherapy لل neoplasm اللي موجوده بال temporomandibular joint area او بال maxillofacial region in general. Clinically راح يكون undersized، يكون unilateral. ايش راح يصير عندي؟ راح يصير deviation بال mandible midline وين؟ To the affected side. يعني صار عندي ال hypoplasia بال right side، راح يصير ال mandibular deviation to the right side لان هو اللي صار اقصر. بالاضافه الى sign and symptoms of TMJ dysfunction و malocclusion. Imaging feature راح اشوف ال condyle اصغر، mandibular fossa اصغر، لان قلنا ال development وال depth مالتها يعتمد على ال condyle. Condylar neck راح يكون thinner. شوفوا هنا، هذا يقارن ما بين ال right وما بين ال left. ال left normal convexity و size، وال neck ايضا normal. هنا لاحظوا ال condyle smaller او diminished in size, undersize، وال neck ايضا صاير ب decreased in length و thinning، بالاضافه الى هذا ال posterior curvature بال posterior border of ramus. هذه ال CBCT sections ايضا تشوف لكم المقارنه ما بين ال right وما بين ال left ب sagittal و coronal. لاحظوا هنا شلون undersized، وال fossa ايضا ال depth مالتها قليل من اقارنها بال side الثاني، وال coronal view ايضا ما بين ال right side وال left side. لاحظوا ال size مال condyle وال depth مال fossa تقريبا flat هنا، بينما هنا لا، اكو curvature، اكو convexity بيها. Differential interpretation، منو اللي يعطيني condylar hypoplasia؟ هو juvenile idiopathic arthritis، وهذه اكيد اكو فد laboratory test حتى تبين انه ال patient عنده arthritis اصلا. Severe degenerative joint disease اللي هي ممكن يصير undersize بسبب ال resorption، وهذه ايضا عندها فد sign symptoms easily differentiated. Coronoid hyperplasia راح يصير enlargement، راح يصير elongation. ال etiology مالته may be acquired او development. يسموها بعض الاحيان Jacob disease. بال coronoid hyperplasia. شوكت؟ من يصير عندي فد elongation و extension لل coronoid، يسوي لكم pseudo joint. مثل هنا راح يصير بي elongation، او هنا حيصير بي elongation، حيسوي لكم pseudo joint ويا ال articular eminence، كانما joint ثانية ويا ال temporal bone او ويا ال zygomatic arch، ويسوي لكم restricted mouth opening و easily diagnosed، لانه قليل موجودة هيك شغلات، الا اللهم اذا neoplasm يصير، وهذاك طبعا easily diagnosed و easily differentiated، لانه ال sign وال symptoms مال neoplasm تفرق. Unilateral neoplasm او internal derangement و neoplasm و ankylosis، هذه كلها اللي تسوي لكم TMJ abnormalities. Bifid condyle يصير defect اثناء ال development، اثناء ال embryological stages. راح يصير عندكم ينقسم ال condyle، يصير double head، فد rare condition. هذا ال incidental finding نشوفه اثناء ال OPG، ممكن اثناء ال CBCT، قليل بي sign symptoms، وبعض ال patient يظهر عندهم joint symptoms of TMJ dysfunction، يعني اللي هي ال pain وال noise وال clicking اللي يصير. هذا ال CBCT يوضح لكم صوره لل sagittal ولل coronal، ولاحظوا ال heart shape، ممكن انه يكون يقسم الى anterior و posterior، وممكن medial و lateral. شوفوا هنا يقسمه، ممكن anterior و posterior وممكن medial و lateral، يعني ال sectioning اللي يصير فيه. Differential interpretation هو يا اما يكون bifid condyle يا اما يكون normal variation. شلون اميزه؟ Normal variation يكون اقل ال depth مالته، يعني مجرد pitting بسيط، مو complete sectioning او complete separation of two part of condylar head. Soft tissue abnormalities اللي هي ال disc displacement. Normally احنا قلنا ال disc ال position مالته يكون ما بين ال condylar head وما بين ال articular eminence، ما بين ال glenoid fossa، يسنتر مكانه بال glenoid fossa. هذا ال normal position بال closed. بال open راح يصير بي displacement anteriorly، وهنا راح تصير حالتين: يا اما من يرجع لل closing يرجع وياه، فحيكون disc displacement with reduction، يا اما يبقى stuck بال anterior position وما يرجع المكان الطبيعي، فراح يصير disc displacement without reduction. ال displacement of disc ممكن يصير anteriorly، ممكن يصير anterior medially، anterior laterally، وممكن انه يصير lateral and posterior displacement، اللي هو rare type of displacement. مثل هنا صاير عندي anterior displacement of the disc. هذه ايضا صور توضح لكم مقارنة ما بين ال closed وال open و disc displacement with و without reduction. Clinically راح نشوف ال patient عنده pain اكيد، راح يصير عنده limited mouth opening بسبب ال displacement، راح يطلع لكم clicking، اكو صوت بسبب ال bone to bone contact، ال osseous structures مال condyle ومال temporal bone، راح ينطيني ال crepitus اللي هو ال crunching او ال grinding sound. وهذه هي تعتبر clinical feature او sign and symptoms of disc displacement. طبعا ال disc هو soft tissue، شلون اشوفه؟ اكيد بال MRI، لا راح يبين بال CBCT ولا بال multi detector CT ولا بال OPG. بال normal MRI ال disc هو ينطيني low signal relative to the signal from the joint space immediately surrounding it. In contrast، من انطي contrast in the signal intensity of posterior attachment is usually higher، فحيكون ال disc low signal، يطلع black او dark، بينما ال posterior attachment مالته اذا اقارنها، اسوي contrast ويا هذه، راح تكون higher signal وتطلع لي bright. فاذا شفتوا ما بين ال condyle وما بين ال articular eminence او ال glenoid fossa اكو ال high signal او ال bright section، هذا معناها انه ال retrodiscal tissue او ال posterior attachment جاية وال disc completely displaced anteriorly. هاي نفس الشيء closed position، لان هذه ال glenoid fossa وال condyle centered in it. هذا اللي هو ال disc والشكل مالته ال biconcave وال correction، هاي هي correct sagittal section. هذه نفس الصورة اللي شفناها قبل شوية، closed و open، displaced anteriorly و coronal section. هذول اثنينهم sagittal لأنه بيها ال auditory canal. يقارن بال position مال disc بال normal opening و closing. Disc displacement اللي قلنا انه يصير displaced anteriorly، وتجي ال posterior attachment centered ما بين ال condyle وما بين ال temporal bone. Anterior medial displacement indicated in corrected sagittal image. اذا انا اريد اشوف ال disc anteriorly displaced راح اشوفه بال sagittal، ولكن اذا اريد اسوي examination ال medial او lateral displacement لازم احتاج coronal view حتى اشوفه anteriorly، فراح يكون هذا ال temporal bone او ال articular eminence وهذا ال condyle وهذا ال disc بيناتهم. اذا طبعا هذا مثلا right side، اذا move لل external لل lateral side حيكون lateral displacement، او اذا displaced medially راح يكون من هالاتجاه. هذا فرضا يكون right condyle، right TMJ. Reduction without reduction، انهم بال opening و closing اذا رجع ال disc بمكانه راح يكون with reduction، اذا اثناء ال closing ما رجع لمكانه اذا هذا without reduction. Without reduction بقى sticky disc بمكانه بال anterior displacement. شوفوا هذا بال closed، بال open اجى ال disc ويا ال condyle، اذا هو anterior displacement، okay، بس اثناء ال closing المفروض يرجع ال disc لمكانه، يبقى دائما يفصل ال temporal bone عن ال condyle. بما انه هو sticky anteriorly وبقى هنا، اذا هذا without reduction. هاي anterior view او ال coronal view لل CBCT، لل MRI العفو، coronal view. هذا ال fat من هنا، لاحظوا انه ال disc displaced laterally لان هذا ال medial وهذا ال lateral، فهاي ال condyle وال temporal bone وهذا هو ال disc displaced laterally. If the disc remain anteriorly displaced اثناء ال opening ممكن انه يصير ب deformities، ممكن انه يصير ب perforation، ممكن انه تصير other sign and symptoms of TMJ dysfunction. واحدة من هذه ال complication اللي يصير ممكن انه يصير عندي joint effusion. لاحظوا انه ال T1 ماكو شيء، بس ال disc displaced وصاير بي deformity، فاقد ال biconcave shape مالته او ال bow tie shape مالته. بال T2 طلعت لي هاي ال high signal اللي هي صاير عندي effusion. هنا كذلك case ثانية ايضا، هذا بال T1 deformed و displaced، وهنا اكو effusion anteriorly واكو ايضا superior to the condyle. Reference: Oral Radiology Principles and Interpretation, Part 3, Chapter 13 اللي هو TMJ Abnormalities. Thanks for your listening.